Film dimulai memperlihatkan ada seorang laki-laki yang menunaikan sholat subuh. Laki-laki ini bernama Semedi. Dia adalah mantan dukun santet di desanya yang kini telah tobat. Setelah Semedi selesai sholat, lalu dia membangunkan anak perempuannya untuk sholat subuh. Anaknya ini bernama Rahayu. Ketika Rahayu mengambil wudhu, Rahayu merasa ada yang mengikutinya. Setelah Rahayu selesai wudhu, dia langsung menunaikan sholat subuh. Saat Rahayu sholat, Rahayu mendengar suara dari kamar bapaknya. Rahayu menjadi tidak fokus sehingga mempercepat sholatnya. Setelah selesai sholat, Rahayu langsung membuka pintu kamar bapaknya. Ternyata ada dua orang pria bertopeng dan berpakaian hitam yang mau membunuh Semedi.